Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра. Унта вӑл Тулаш экономбанк ертӳҫин ҫумӗпе Ирина Макиевӑпа тӗл пулнӑ. Вӗсем монохуласене аталантарма пулӑшакан фондпа пӗрле Канашра ҫӗнӗ объектсем тӑвассине сӳтсе явнӑ. Палӑртнӑ ӗҫӗсене пурнӑҫлама Тулаш экономбанк укҫа-тенкӗ уйӑрать. Шӗкӗр хулана вӗҫсе каяс умӗн Михаил Игнатьев аэропортра Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ Севастополь хулинче пурӑнакан Аполлон Петровпа тӗл пулчӗ. Хура тинӗс флочӗн офицерӗ тӑван ялне хӑнана килнӗ. Аполлон Михайлович чылай ҫул Хура тинӗс флотӗнче контр-адмиралпа, Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннипе, темиҫе кӗнеке авторӗпе, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Михаил Бочкаревпа хӗсметре тӑнӑ. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Севастополь хулинче Хура тинӗс флочӗн штабӗнче Михаил Павлович ячӗпе асӑну хӑми уҫнӑ. Пирӗн ентеш вунӑ ҫула яхӑн Хура тинӗс флочӗн тыл енӗпе ӗҫлекен ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унӑн пархатарлӑ ӗҫне чӑвашсем манмаҫҫӗ терӗ. Михаил Бочкарев паттӑрлӑхӗ паянхи ӑрушӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Республика ертӳлӗхӗ Аполлон Петрова нумай ҫул пӗр ӗҫре тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Хисеплӗ ентеш 79 ҫулта пулин те Хура тинӗс флотӗнче инженерта ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.